Estamos a 13 de enero de 1996, acá en Essex Fells, New Jersey. Esta es la continuación de la cinta eh, donde dábamos más detalles sobre esta tremenda nevazón que hubo acá. Blizzard 96 la llaman los periodistas para darle un toque más dramático. Esta tormenta de nieve ocurrió domingo y lunes pasado, estamos a sábado. Se acumuló una enorme cantidad de nieve acá, récord histórico en New Jersey por lo menos. En Nueva York creo que había caído un poco más de nieve el año 1947, por ejemplo. Pero acá en Nueva Jersey, en varios puntos de Nueva Jersey por lo menos, registraron más nieve que nunca, digamos, desde que se lleva registro. Obviamente que nadie puede saber si acá cayó más nieve, por ejemplo, en el año 1245 antes de Cristo, por decir una fecha cualquiera. Pero desde que llevan registro estos muchachos, esta ha sido the big one. Entonces yo, bueno, creo que hice un buen reportaje de aquel fenómeno climatológico y sus efectos. Y ahora estoy iniciando esta nueva cinta y aprovechando todavía de mostrar todos los efectos de este clima acá, ¿no es cierto? Estas lindas estalactitas, acá la llaman icicles, la bandera nuestra de arriba ya, bandera invernal. Esa bandera es una costumbre muy típica de los gringos acá, que ponen en sus casas estas banderas que van cambiando con las épocas, ¿no es cierto? En otoño se ponen zapallos, en el verano ponen un lindo sol, en fin, hay todo tipo de motivos decorativos. Y las encuentro muy lindas, las salitas las encuentro charras, estaba charra, pero ahora parece que también le está gustando. ¿No es cierto, Sari? Esos icicles están muy buenos, ¿eh? Muy bien logrados los icicles. Se siente un ruido, a ver si queda grabado. Obviamente las gotas que hay ahí pero no solamente las gotitas, sino que las mismas ramas que están, todas las ramas están cubiertas como por una humedad, está congelada, por una agüita congelada, por eso que brillan las ramas. ¿Fija que brillan? Y ese hielo, esa capita muy delgada de hielo que cubre todas estas ramas, cruje con el viento. Y espero que se sienta, porque yo lo siento, por lo menos es un ruido bastante tenue, pero muy típico, muy característico de esta época. Las sombras largas, ¿no es cierto? También característica del invierno. El sol se pone allá, ¿verdad? El sol describe un arco relativamente acostado, por decirlo así, ¿no es cierto? Hacia el sur, ¿verdad? Entonces es por esa razón que se ven las sombras tan largas. Está la Daisy adentro, la esposa del Pepperboy. ¿Qué más? Pepper, ¿qué pasa, hijo? Nuestro room, tantas veces fotografiado ya. Incluso estamos con la ventana abierta para que se ventile un poco la pieza, puesto que la temperatura no está tan gélida, son 40 grados Fahrenheit. Que bien, a ver, acá tenemos también una corrida de estalactitas. Se me cayó algo ahí. La piscina, ¿no es cierto? Todo el asunto acá en un paisaje invernal. El Winter Wonderland, como dicen con tanta gracia.
working. And here comes Daddy-O.